अब इतनी जो गायकी की है, आप सब सुर में गा रहे हो, एक तो एक जबरदस्त तालियां हो जाए अगरतला। শ্রেয়া ঘোষাল তো বারবার আসবে না, কিন্তু পরীক্ষা তো আসতে থাকবে। ফেল করলে আবার রিটেস্ট দিতে পারবো। তুমি কি শ্রেয়া ঘোষালকে দেখার জন্য পরীক্ষা ক্যান্সেল করেছো? হ্যাঁ। কি কারণে? শ্রেয়া ঘোষালকে দেখতে চাই তো, ও তো সবসময় আসবে না, কিন্তু পরীক্ষা তো সবসময় আসবে। কোন ক্লাসের স্টুডেন্ট তুমি? আমি কলেজে। কলেজ স্টুডেন্ট? কলেজে কোন semester? Second semester. Second semester. পরীক্ষা ক্যান্সেল করলে? করে দিয়েছি, করে দিয়েছি। শ্রেয়া ঘোষালকে দেখানোর জন্য। শ্রেয়া ঘোষালকে কি দেখতে হবে? হ্যাঁ, দেখতেই হবে। তোমার নাম? আমার নামটা পরে বলবো। Tongthoklaijak, tongthogwi mwsalaijak, belaino khatung khajak wngwi kwchangmano kwchang hinyawi tongthoklaiwi mwsalaikha Shreya Ghoshalni concert naiwi Astabal matni maidano phaiwi. O kwchangmano borok kwchangma hinliya, o thandano thanda hinliya. Shreya Ghoshalni gan bai bini ganni sur bai bisima kolwi kisa mwsanani amo se tongthoklaisio. Tongthokya se tamni bagwi wngya tongsra ba. Porikha exam, second semester ni porikha exam no se cancel khwlaiwi Shreya Ghoshalni concert se nainani hino hwnkhe ba amswk hai tongthok tei toto tongno ba. Porikha hwnkha khe bosor bosor 6 mas 6 mas por haino phaiphu. Ba fail wngkhe bo porikha taisa rwi manphu. Kintu Shreya Ghoshalni concert hwnkhe mwtwi hai somoi tei phaiglak, bo chini Tripura o tei phaiglak hinwi porikha porjonto se cancel khaiwi o concert nai phaisio. Hwnkhe tamni tongthokya wngna hwno, tamni bisima kolya wngna hwno Shreya Ghoshalni ganni suro belaino tongthoklaijak sikla siklirok Shreya Ghoshalni concert no nugwi, tamni hwnkhe Shreya Ghoshal chini India ni famous number one singer, bini concert no kebo miss khaina muchungjakya. Porikha le aijak hai se phu. Porikha hwnkhe amswk important se wngliya, porithani amswk important wngliya, concert music nainani se tongthok se important wngsio. Nangkhai pora digini phaisingo kisa ukologo phano kwlaina gosio, tobo miss khaimaya, tongthok jorano miss khai ohormaya. Shreya Ghoshalni o rwchapmung nainani bagwi chwng o jorano miss khai hormaya, amo se kok. Hwnkhe khe Shreya Ghoshal to teibo kuchugo thang tongnai, haiphano chwng kisa tolao nokhorwi phano bini concert no nainai, amtwi hai se kok na. Hwnkhe khe bongni life to bongni ichha, borok tamo khaiman, tamo khaimaya amo borokno saimanai. Hwnkhe chwng paithago amswkno kok sana muchungo je norok bo da, tei bo hai kebo borok rok da tong je pora porikha no cancel khaiwi Shreya Ghoshalni concert no nainani thangbaikha ba nainani phaibaikha. Hwnkhe norok kebo bo hai tongkha tei onyo borok rok bo tongkha khe kisa comment khai swihordi ba comment khai sadi. Tai je saltham salbrwi romwi je Shreya Ghoshalni concert naina hinwi je bwkhao utsuk, khatungjak tonglaimani, norok mokol baithang bai Shreya Ghoshalno mokol bai nugwi, khunju bai baithang bai bini khorangno khwnawi bahai ma tongkha bini khorang tei bini o concert. Khorang to kaham no wngkha na, bini khorang to misti modur khorang, khorang to belai no tei tarif khainani nangliya. Hwnkhe khe norok o concert naiwi bwswk tongthokha, bwswk enjoy khaikha ba bwswk jorotwi tongthokha je Shreya Ghoshalni gan music rokno chwng recording mobile rogo simi se khwnamani, tabuk baithango bini khorangno khwnawi bwswk jorotwi tongthokha. Amorok kisa norokni feeling ba onubhuti rok tongkha khe ba comment o kisa comment khe sadi. Hwnkhe amswk kok sawi no ang ani video no ma pairisinai. Norok ani video no chajak khe ba like, subscribe, share khaidi. Mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi. Tai norok bo paithago khwnadi, Shreya Ghoshal chini Tripura hasteo phaiwi chini Tripura ni lukurokni bisingo phaiwi bo tamo kok tarwkha tai tamo chini Tripura ni twi kok sakha, norok nukya tongkhe o video o naimanai tei naidi norok o video no paiyasak. Agartala, আর কি সুন্দর জায়গা, এত সুন্দর লোক, মানে আমি কেন এত বছর পরে আসলাম আমি বুঝতে পারছি না। অনেক আগে আসা উচিত ছিল, কিন্তু আজকে যেই আমি এত বড় একটা অপরচুনিটি পেয়েছি জীবনে, to come to all of you, to sing for all of you. I won't, but I'm telling you, every song that is in your heart and in your wish that আজকে এই গানটা যদি হয়, খুব ভালো হয়, is definitely happening. So please feel free to shout out your request, sing along. Let's have a party with you all, with all of us.